Halo guys, ini adalah ayam Bangkok saya yang sakit ya guys. Saat ini kondisinya ngantuk dan ntar akan saya kasih obat. Dan bagaimana caranya, simak terus video saya sampai selesai ya guys. Dan dijamin 1 hari langsung sembuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, kali ini saya akan mengobati ayam Bangkok Birma yang saat ini kondisinya itu lemas dan ngantuk ya. Dan cara pengobatannya sangat mudah dengan obat yang bisa kita beli di toko obat. Oke, begini caranya ya. Ini ayamnya, ini udah lemas dan ini kelihatan bulunya turun, dan ini kepalanya juga terlihat pucat. Oke, langkahnya caranya kita impit gini ya, kita pegang gini. Ini udah ada keluar air pilek, lihat. Nah, ini kita ini ntar juga masuk sendiri. Dan yang kedua ini pakai kapsul yang kita beli di toko obat. Nah, ini udah masuk ke dalam. Insya Allah besok pagi sudah sembuh ya. Ini tuh ayam Bangkok Birma jantan nih. Dan saya tahu kemarin itu udah lemes. Oke guys, kalau kalian nonton video ini, jika suka dengan video ini silahkan like, komen, subscribe, dan share juga videonya ke teman-teman biar teman-teman bisa tahu. Dan jangan lupa tekan tombol loncengnya untuk notifikasi biar kalian semua orang pertama yang nonton video saya ya. Oke, sampai di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.